Chwng tini family picnic khalai tongo. Chini bo kaisa family program. Proti bisi 1 January, yani ki 1st January o chwng chini para kiching chwng bai chini para kaisa ni chwng chalai kaisa joto mililai bisi brum brum chwng drink, sorry, picnic thanglaio. Taklai chini movement hwnkha khe chwng taklai Khumulwng Park o thang tongo. Hwnkhe tabuk ang kok saranai ani kiching khoroksa bai, takhuk, kisa kok sagare tini picnic ni tubui kisa kok sagare. Belai belai khe hambai. Chwng tabuk picnic ni bagwi chwng thanglai tongo. Chini ADC headquarter Khumulwngo. Aro thangwi chwng chalaimung, nwnglaimung, emon ki mwsalaimung nwnglainai. Aro thangmani pore oro jotono thanglai tongo. Chini parani joto chini sak baksa je tongnai. Emon tei chini cherai khonai rok bo tongbai jotono. Chwng tini 2020 ni 1 January chwng thanglai tongo. Live de na haino recording? Recording. Hwnkhe kha khaio jotono khatung khajagwi phailaijak. Hwnkhe chini logi tei kaisa kiching tongo. Acha kiching. 1 second. 1 second. Ang nono kok thaisa swngna muchungo, mane, tini je 2020 ni 1st January je picnic, o picnic o chwng tini pal khe thanglai tongmano, bahai ma tong? Tini ni picnic emne to belai no khatung khatung no chwng. Proti bisi hai taklo bisi bo chwng thanglai tongo. Gai cherai khwnai bini bwsa twi dol bisi jotono twi je thanglai tongmani. Omo chwng belai tongthogo tei belai khakchanggo, tamni hwnba chwng sabrum brum, bisi brum brum omo hai kheno chwng tongwi thangwi, wngwi tolwi jate o kaham chwng khai tonglai jate chwng o bisi brum brum manjagwi tonglai mannani. Omo hai kheno chwng belai belai hambai takhuk nono. Nwng aswk kok kaham samani bagwi belai hambai. Tabuk tei khoroksa takhuk swngnai no. Takhuk nwng bo kisa tini ni je picnic thang tongmani. Je baksa kisa share khai di, je thani je kok sana tongmani. Belai kheno hambai, tini chwng 2020 ni 1 January. Proti bisi ono chwng thangwi mo hai khe poribar no khana khanaio. Omo hai khe iko chwng tongo, joto khai phailaio. Omo chwng ta hambai. Jai takhuk. Picnic ni bepar ni kisa sagari, bahai excited ba tong. Kok kisa sanani bagwi takhukno belai khe hambai jora rimani bagwi. Kok khai chwng prai somoi no moha khai no bisi burum burum no cherai khonai family twi yagwi chwng picnic khatung khaja khai thanglaio. Ar moddhe chwng kwbangma entertainment tei kwbangma enjoy rok khai hailaio. Cherai khonai no twiwi kwbangma jaga rok naithothok chini Tripura hasteo gwnangwi kwbangma spot tongo naijaknai, omo hai jaga rokno chwng naiwi gurilai hailai mano. Omo hai khe chwng bisi bisi no nailai tongo. Tei takhuk chwngno bo ang koinani muchungo jara ani o kok khnai tongnai rokno tei nai tongnai rokno. Omo hai khe no poribar twi yagwi tongthok chathok khai yagwi family no twi yagwi kisa nukya jaga rokno phunugwi jotono entertainment khlai mankha hwnkhe belai chao. Kaisa swngmung ani, tini je o picnic o thanglai tongkha, borok bwswk family tong tini oro? Chwng family sana thangkha hwnkhe aswk bangya, chwng soi poribar moto tongo, family, six family. O jaga o chwng chini mare kiching song rok tongo. Omo hai khe chwng sara bosor no bisi bisi brum no chwng kisa chini bukhuk rok kisa kok swngnai khe. Tabuk chini bukhuk rok swngnai khe. Hello. Tabuk to picnic to thanglai tongo. Tabuk omo hai ma tong tini. O, kaham no ma tong la. Cherai khonai rok bahai? O, cherai khonai khe to kaham no tong la. Iko bwsarok khe yang la aswk la kaham no tong pai kha. Bahai ma tong? Ang belai tongthokma tini, tini belai khai khasukma tini. Jai, abo swng tongo, abo norok picnic thang tongmani. Picnic thang tongmani. Bahai khatung khaja tong? Hambai. Norok picnic thangma to tongthokjak? Ha? Ade. Tongthogo. Sabo sabo phai oro? Ma, ang, babu sa. Babu phaio. Tabuk tei khoroksa bukhukno swngnani. Yang se norok picnic o thangmani bomo hai ma tong khatung khaja? Tini chwng picnic o thangmani belai tongthokha. Akon khe hambai. Thank you.